First Lady Pastor Mercy Natsefa, tsɔɔ lɛ waa. Hallelujah. Oh, glory, hallelujah. Amen. Yɛ shidaa ni Nyɔŋmɔ hiŋmɛi wɔsɛɛ. Ɛwɔ ahobrɛaseɛ mu kata w'ani na yɛmmɔ mpaeɛ. You are great, yes, you are. Holy One. You walk upon the sea, you raise the dead. You reign in majesty, mighty God. Everything about you is great. You are great, yes, you are. Holy One, Holy One, you walk upon the sea, you raise the dead. You reign in majesty, mighty God. Everything about you is great. Oh, you are great, you are great, you are great, you are Indeed, you are great, and there is none like you. Father, we thank you for this moment. Akɛ Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ, oha wɔ nɛkɛ hegbɛ akɛ wɔdamɔ ohiɛ ŋmɛlɛtswaa nɛɛ. Wɔbi akɛ Naa Mama Krɔŋkrɔŋ, bo pɛ baatara wɔtsui anɔ, koni obaŋma owiemɔ owo wɔtsui anɔ, ni wɔfee hefeelɔi. Naa Nyɔŋmɔ, nɔ fɛɛ nɔ ko ni afee akɛ ebaashɔ owiemɔ kɛjɛ wɔdɛŋ. Wɔbi ni Naa Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ kpa ohe nɔ ni egbɛ nakai nii fɛɛ. Ŋmɛlɛtswaa nɛɛ, Naa Nyɔŋmɔ, bo pɛ baawie kɛtsɔ mli kɛha obii, bɔ ni afee ni Naa Nyɔŋmɔ, dani wɔbaashi biɛ wɔya, wɔfee jɔɔmɔ kɛtsɔ owiemɔ nɔ. Yɛ Yesu Kristo gbɛi mli, amen. Amen. Yɛ shidaa mli ni o. Ɛwɔ ahobrɛaseɛ mu, wobɛtumi atena ase. Amen. Amen. Ŋmɛnɛ Naa Nyɔŋmɔ wiemɔ ni etao onu lɛ. Ɛnnɛ Nyame asɛm a ɔpɛ sɛ wonte no. Eti ji. Oti a ɛda so ne sɛ. In the presence of God. Yɛ Nyɔŋmɔ hiɛ. Hallelujah. Amen. In the presence of God. Yɛ Nyɔŋmɔ hiɛ. Kɛ akɛɛ he ni Nyɔŋmɔ yɔɔ. Sɛ yɛka sɛ baabi a Nyame wɔ a. Bɛ eji he ko ni Nyɔŋmɔ baa jɛi. Ɛnneɛ ɛyɛ baabi a Nyame ɛba hɔ. Hallelujah. Amen. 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 Ni akɛ Kristofoi lɛ. Na sɛ Kristofoɔ no. We believe akɛ be fɛɛ be ni wɔbaabua wɔhe naa nɛkɛ. Yɛgye di sɛ da bi a yɛbɛboa yɛn ano sei no. Ni wɔbaatara shi yɛ biɛ. Sɛ yɛbɛtena ase wɔ ha. We believe akɛ God is is in our midst. Yɛgye di sɛ Nyame ɛwɔ yɛn ntam. Hallelujah. Amen. So if God is in our midst, Hewɔ kɛ Nyɔŋmɔ yɛ wɔteŋ, then we must feel God. Belɛ esa ni wɔnu Nyɔŋmɔ. We must see God. Esa ni wɔna lɛ. We must acknowledge God. Esa ni wɔyɔseɔ Nyɔŋmɔ. We must enjoy the presence of God. Esa ni wɔnyaa yɛ Nyɔŋmɔ hiɛ. Hallelujah. Nyɔŋmɔ hiɛ ba wɔteŋ hewɔ. Amen. Amen. But sometimes Shi eshɛɔ be we come in the presence of God. Wɔbaa Nyɔŋmɔ hiɛ. Ni wɔnuuu Nyɔŋmɔ he. Na yɛnte Nyame nka. Ni wɔnaaa Nyɔŋmɔ. Yɛnhu Nyame nso. Sanebimɔ ji akɛ mɛni eba. Asɛmmisa ne sɛ dɛn na aba? Hallelujah. Amen. Eshɛ he ko yɛ ŋmalɛ mli. Eduru baabi ɛwɔ twerɛ no mu. Exodus chapter 20, verse 18 to 19. Ofainɛ lɛ ogbele ha wɔ. Bible lɛ kɛɛ. Twerɛ no se. Nyɔŋmɔ kɛɛ Mose akɛ. Nyame ka kyerɛɛ Mose sɛ. Miitao maba maŋbii adɛŋ. Mepɛ sɛ meba me nkurɔfoɔ no. Enɛ hewɔ tsu amɛhe. Wei nti te wɔn ho. Hallelujah. Amen. Bible lɛ kɛɛ Mose tsu maŋbii nɛɛ ahe. Twerɛ no se Mose tee kuroma. Ni gbi ni ji gbi etɛ nɔ. Na ɛda a ɛtɔ so mmiɛnsa. Eha ni amɛbua amɛhe naa. Ɔmaa wɔn boaa wɔn ano. Yɛ Yehowa ŋɔɔ hiɛ. Ɛwɔ Nyame mmepɔ no. Bɔ ni afee ni amɛna Nyɔŋmɔ. Sɛnea ɛbɛyɛ a wɔbɛhu Nyame. Bɔ ni afee ni amɛbo Nyɔŋmɔ gbɛi. Sɛnea ɛbɛyɛ a wɔbɛte Nyame nne. Ni Nyɔŋmɔ kɛɛ Mose akɛ. Na Nyame ka kyerɛɛ Mose sɛ. Kɛɛ maŋbii nɛɛ akɛ. Ka kyerɛ kuroma yi sɛ. Amɛkabɛŋkɛ miŋɔɔ he. Mma wɔmmbɛn me mmepɔ no so. Lɛ mablame amɛ. Ɛnyɛ saa mɛsɛe wɔn. Hallelujah. Amen. Amen. Ni Bible lɛ kɛɛ. Twerɛ no se. Nyɔŋmɔ kɛ maŋbii lɛ wie. Nyame ne amanfoɔ no kasaeɛ. Amɛnaaa Nyɔŋmɔ. Wɔanhu Nyame. Shi amɛnu egbɛi. Nanso wɔtee ne nne. Hallelujah. Amen. Amɛnaaa Nyɔŋmɔ. Wɔanhu no. Mose ji mɔ ni kwɔ kɛtee gɔŋ nɔ he ni Nyɔŋmɔ yɔɔ. Mose na eforo kɔɔ mmepɔ no a Nyame wɔ so no so. Shi maŋbii lɛ yɛ gɔŋ shishi. Nanso kuromanfoɔ no wɔ mmepɔ no ase. Ni amɛnu Nyɔŋmɔ gbɛi. Wɔtee Nyame nne. Hallelujah. Amen. Bible lɛ kɛɛ ni bianɛ ni amɛnu Nyɔŋmɔ gbɛi. Twerɛ no se mmerɛ a wɔtee Nyame nne no. Ni Nyɔŋmɔ kɛ Ten Commandments ha amɛ. Nyame de Ten Commandments. Bible lɛ kɛɛ maŋbii nɛɛ na. Twerɛ no se kuromanfoɔ yi hu. Thunder. Wɔhuu thunder. Ŋwɛi shimɔi. Sɛnea ɔsoro bobɔeɛ. Kɛ kane ni gbalaa. Ɛne kanea a Kɛ tɛtrɛkpãtɛ ni kpɛ. Ni kpa. Kɛ smoke ni jɛɔ gɔŋ nɔ kɛbaa. Ɛne smoke a ɛfiri Bible lɛ kɛɛ ni maŋbii lɛ na enɛ. Twerɛ no se kuromanfoɔ no hu. Ni gbeyei mɔmɔ amɛ. Esuro kye wɔn. Ejaakɛ amɛfee maŋ ko. Ɛfiri sɛ wɔayɛ kuro bi. Ni amɛtao nyɔŋmɔ kroko asɛɛ. Wɔakɔhwehwɛ nyame foforɔ. Hewɔ amɛtsu amɛhe po dani amɛba Nyɔŋmɔ hiɛ. Enti wɔtee wɔn ho ansa na Hallelujah. Wɔaba Nyame anim. Bible lɛ kɛɛ. Twerɛ no se. Amɛshe gbeyei. Wɔsuroeɛ. Ofainɛ kanemɔ ha wɔ. Exodus chapter 20, verse 18 and 19. Ni maŋ lɛ fɛɛ na Nyɔŋmɔ shimɔi lɛ, kɛ srawa gbalamɔi lɛ, kɛ tɛtɛkpãtɛ gbɛɛmɔi lɛ, kɛ gɔŋ lɛ ni jɛɔ lasu. Ni beni maŋ lɛ na lɛ, amɛgbala amɛhe shi, ni amɛyadamɔ sɛɛ flɛŋŋ. Ni amɛkɛɛ Mose akɛ, bo moŋ okɛ wɔ awie, ni wɔɔbo bo toi. Amɛkɛɛ Mose akɛ, Mose, wɔmiikpa bo fai. Wɔka kyerɛɛ Mose sɛ, wɔsumɔɔɔ wɔ experience nɛkɛ nii nɛɛ. Yɛmpɛ sɛ saa adeɛ bɛsan aba yɛn so bio. Ɛfiri sɛ sɛnea ɔsoro ɛpa. Ni tɛtrɛkpãtɛ kpa. Bible lɛ kɛɛ amɛshe gbeyei. Twerɛ no se wɔsuroeɛ. Ni amɛkɛɛ Mose kɛ eba hiɛ. Wɔkaa sɛ Mose sɛ ɛbɛyɛ a, ɛnneɛ wo ne yɛn kasa. Wɔsumɔɔɔ ni Nyɔŋmɔ kɛ wɔ baawie. Yɛmpɛ sɛ Nyame ne yɛn bɛkasa. Hallelujah. Amen. Ejaakɛ amɛshe gbeyei. Ɛfiri sɛ wɔsuroeɛ. Shi yɛ wɔyinɔyinɔ nɛɛ. Nanso ɛwɔ yɛn yɛn Dromɔ egbele gbɛ. Adom abue kwan. Akɛ wɔnyɛ wɔba Nyɔŋmɔ Sɛ yɛtumi ba Nyame anim. Wɔnyɛ wɔ experience Nyɔŋmɔ. Yɛtumi te Nyame nka. Hallelujah. Amen. We believe akɛ God is in our midst. Wɔyɛ wɔyɛ akɛ Nyɔŋmɔ yɛ wɔteŋ. Hallelujah. Ni akɛ dromɔ efa hewɔ. Sɛ adom no adɔɔso nti. Tɛtrɛkpãtɛ ni baakpa. Nneɛma a ɛbɛbobɔ. Kɛ awui ni baatsa. Ɛne ahum a ɛbɛbɔ nyinaa. Enɛ wɔnaaa nakai. Ɛnnɛ yɛnhu saa adeɛ no. Enɛ hewɔ this generation. Wei nti sɛ We are fooling in the presence of God. Wɔlu yɛ Nyɔŋmɔ hiɛ. Hallelujah. Amen. Amen. Bible lɛ kɛɛ maŋbii lɛ kɛɛ Mose wɔsumɔɔɔ. Twerɛ no se kuromanfoɔ no kɛɛ Mose sɛ Nyame bɛkasa. Wo deɛ ne yɛn kasa. Na yɛyɛ mmara. Nyame ama wo kwan. Sɛ ɔde ne ho hyɛ nkurɔfoɔ na wɔmfa n'asɛm mma yɛn. Wɔka amɛmfeehwɛ no. Wɔwie akɛ Nyɔŋmɔ aba lo. And speak to us. Na ekɛ kɛ wɔ abawie. Hallelujah. Amen. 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 We no longer see the presence of God in our midst. Bianɛ wɔnaaa Nyɔŋmɔ hiɛ yɛ wɔteŋ mli. Ɛsiane sɛ, ɛfiri sɛ, we come and joke here. Wɔbaa ni wɔbashwɛɔ yɛ biɛ. Hallelujah. Amen. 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 Wɔbaa ni wɔkɛ wɔhe wɔhe banɔ yɛ biɛ. Yɛbaa ni edi yankasa yɛn ho ɛbɛko wɔ ha. Wɔbaa ni wɔbayeɔ maŋ saku yɛ biɛ. Yɛba ha ɛbɛka nkurɔfoɔ ho asɛm wɔ ha. Hallelujah. Amen. Wɔbaa asafotu mli. Yɛba asafodan no mu. Ɛne we believe akɛ Nyɔŋmɔ yɔɔ. Yɛba yɛgye di sɛ Nyame. Ni wɔbaa ni wɔbakɔ mɛi. Na yɛba ɛbɛhwɛ. Kɛ ntade ni amɛwo. Ne wɔn ntade a wɔhyɛ. Kɛ he ni aparty party. Ɛne baabi a yɛaparty. Ni wɔnaaa he ko wɔyɔɔ. Na yɛnnya biribi. Wɔyɛ Nyɔŋmɔ asafo mli. Yɛwɔ Nyame. Ni wɔfɛɛ wɔyɛ Nyɔŋmɔ hiɛ. A yɛka sɛ yɛwɔ. Ni wɔboa wɔhe kuo kuo yɛ naa. Yɛboa yɛn ano. Ni wɔboa wɔshiɔ mɛi. Na yɛkasa etia nnipa. Hallelujah. Amen. Wɔyɛ Nyɔŋmɔ hiɛ. Yɛwɔ Nyame. Ni wɔtsɔɔ wɔhe wɔhe. Na yɛtan yɛn ho. Wɔyɛ Nyɔŋmɔ hiɛ. Yɛwɔ Nyame. Ni abala yi wɔnaa obɔ. Atorɔ ɛhyɛ yɛn anum. Wɔyɛ Nyɔŋmɔ hiɛ. Yɛwɔ Nyame. Ni enɔ wɔmɔ sɔŋŋ. Yɛmma yɛn ho so. Wɔyɛ Nyɔŋmɔ hiɛ. Yɛwɔ Nyame. Ni wɔnaaa wɔhe shishinumɔ. Na yɛnnya yɛn ho nteaseɛ. Wɔyɛ Nyɔŋmɔ hiɛ. Yɛwɔ Nyame. Ni adwamammɔ eyi wɔhe bɔ. Adwamammɔ ahyɛ yɛn mu. Wɔyɛ Nyɔŋmɔ hiɛ. Yɛwɔ Nyame. Ni gbalafidamɔ babaoo yɛ. Na awaresɛe. Ɛfiri sɛ yɛtwe nkurɔfoɔ kunu ne wɔn yerenom wɔ. Wɔyɛ Nyɔŋmɔ hiɛ. Yɛwɔ Nyame. Ni wɔfeɔ nɔ ni wɔdiɛŋtsɛ wɔsumɔɔ. Na yɛyɛ nea yɛn ankasa. Sɛ Nyɔŋmɔ sumɔɔ. Ɛnyɛ nea Nyame ɛpɛ sɛ yɛyɛ. Ah, wɔyɛ Nyɔŋmɔ hiɛ. Yɛwɔ Nyame. Ni wɔyɛ lɛ nɔ ni baasa lɛ hiɛ. Ɔto nea ɛbɛsa. Wɔyɛ lɛ nɔ ni baaŋɔ enaa. Ɔto nea ɛbɛyɛ. Wɔyɛ Nyɔŋmɔ hiɛ. Yɛwɔ Nyame. Ni ushers baa usher. Ushers bɛ usher. Nɔ ni ebaasa enaanyo hiɛ. Ɛsɛ ni. Ekɛ enaanyo baata he ni esumɔɔ. Ɔde nnada. Nɔ ni ehiɔ lɛ lɛ naa. Nea ɔbaa ɔkɔ ni ebafi lɛ. Ɔne no bɛhyɛ baabi a ne ho bɛkyere. Wɔyɛ Nyɔŋmɔ hiɛ. Yɛwɔ Nyame. Ni ɔsɔmɔyeli efa. Na yɛka nkurɔfoɔ ho asɛm. Wɔyɛ Nyɔŋmɔ hiɛ. Yɛwɔ Nyame anim. Ni wɔhiɛ kpa Nyɔŋmɔ nɔ. Na yɛn werɛ fi Nyame. Hallelujah. Amen. Enɛ hewɔ. Wei nti. Wɔnyɛŋ wɔye wɔhe yɛ Nyɔŋmɔ hiɛ. Yɛntumi ndi yɛn ho ɛwɔ. Bible lɛ kɛɛ. Twerɛ no se. Where the Spirit of the Lord is, He ni Nyɔŋmɔ mumɔ yɔɔ. There is freedom. Heyeli. So why are we still bound? Hewɔ mɛni hewɔ ni afi. Because we don't value the presence of God. Ejaakɛ wɔnyaaa Nyɔŋmɔ hiɛ. Hallelujah. Amen. Amen. Mɛi yɛ wɔsafo nɛɛ mli. Nkurɔfoɔ ɛwɔ asafo no mu. Ni daa nɛkɛ gbi nɔ ko onyɛ ni eta shi ya. A da biara wode w'adamfo no tena ase wɔ asɔredan mu. Shi onyɛ lɛ ɛwɔ onu yi. Nso woatan no. And you say we are in the presence of God. Wɔwie akɛ wɔyɛ Nyɔŋmɔ hiɛ. Hallelujah. Amen. In the presence of God, Yɛ Nyɔŋmɔ hiɛ. There is holiness. Krɔŋkrɔŋfeemɔ. In the presence of God, Yɛ Nyɔŋmɔ hiɛ. There is love. Suɔmɔ yɛ jɛi. Hallelujah. Amen. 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 Daniel kɛɛ mɛi komɛi tee diɔ. David se adeɛ baako akyi ɛna. Ni masɛɛ matao. Sɛ daakye mɛhwehwɛ. Akɛ mayi yɔɔ wɔ gbɛ lɛ. Sɛ mɛtena Nyame fie. Migbala biabɔŋ fɛɛ. M'abrabɔ nyinaa. Ni mana Nyɔŋmɔ. Na mehu Nyame. Hallelujah. Amen. Bo oba asɔre bɛ ni afee ni obaana onyɛmi lɛ. Wo deɛ woba asɔre sɛnea ɛbɛyɛ a wobɛhu wo nua no. Mɔ ni atade ni ewo last week lɛ, no nɔŋŋ ebaawo ŋmɛnɛ. Nea atade a ɔhyɛɛ last week baeɛ, ɛno na ɔbɛhyɛ. Ɛno na woba sɛ wobɛhwɛ. In the presence of God. Yɛ Nyɔŋmɔ hiɛ. Hallelujah. Amen. David kɛɛ, one thing I seek. David kɛɛ, nɔ ko mesɛɛ. That I will dwell in the house of God. Akɛ mahi Nyɔŋmɔ shia. To see the beauty. Ni mana he fɛo. To gaze upon the beauty. Ni mikɛ makwɛ he fɛo. Of God. Nyɔŋmɔ he fɛo. But kɛ wɔba Nyɔŋmɔ shia. Nanso yɛba Nyame. Wɔkwaaa Nyɔŋmɔ moŋ. Yɛnhwɛ Nyame moŋ. Shi wɔkwɛɔ yei ni ewo atade kuku lɛ. Nanso yɛhwɛ mmaa a wɔahyɛ atade fitaa. Kɛ wɔn akyi. Kɛ hiɛ ni efee fɛfɛo. Ɛne anim na We come here to gaze on God. Wɔba akɛ wɔbakwɛ Nyɔŋmɔ. Jeee onyɛmi lɛ. Ɛnyɛ wo. Ewo onyɛmi lɛ kpa bo po. Enti wo nua no. Jeee obakwɛ Nyɔŋmɔ, obakwɛ bo. Ɛnyɛ ɔno na woba. Ewo mɛni hewɔ lɛ ewo. Adɛn nti na ɔno nti? Onyɛŋ odamɔ Nyɔŋmɔ hiɛ jogbaŋŋ. Wontumi ngyina Nyame anim yie. Hallelujah. Amen. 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 Psalm 27 verse 4. David kɛɛ, when I come to the presence of God, David kɛɛ, kɛji miba Nyɔŋmɔ hiɛ. I want to see God. Miitao mana Nyɔŋmɔ. I didn't come to see boyfriend, girlfriend. Mibaaa akɛ mana njɔlɛ ko. I didn't come to see. Mibaaa akɛ mana. Mɛni mɔ ni wo the best dress in the church. Ɛnɛ nipa ɔhyɛ atade a ɛyɛ fɛ. I didn't come to see. Mamba sɛ mɔ ni laugh mɔ fɛɛ mɔ. Ɔto nnwom sen obiara. I didn't come to see. Mibaaa akɛ osɔfo ni preach waa. Osɔfo ni ɔka asɛm. I didn't come to hear only prosperity. Shwelemɔ he. Ni tsui tsakemɔ bɛ. A akuma sakra enyi mu. Hallelujah. Amen. One thing I desire. Nɔ kome ni mishweɔ. I don't know if that is your desire. Mile akɛ no ji nɔ ni bo. Onim adwene a wokita a wode hyɛ. Nanso wobae wɔ adamfo sɛ mo, a mofiri fie ba. Ɛka sɛ wei ɔkɔ asɔre. Shi amɛba. Ni amɛba tsɔɔ, amɛkɛ amɛhe aba tsɔɔ. You are not coming to the presence of God. Obaaa Nyɔŋmɔ hiɛ. Hallelujah. Amen. And then what I desire, I will seek after it. Ekɛɛ nɔ ni mishweɔ, manyiɛ sɛɛ. That I will dwell in the house of the Lord. Akɛ mahi Naa Nyɔŋmɔ shia. Mibalabia bɔ fɛɛ. M'abrabɔ nyinaa. So kɛji aba Nyɔŋmɔ hiɛ. Enti yɛba Nyame. Aba Nyɔŋmɔ hiɛ ŋmɛnɛ. Yɛba Nyame. Ni wɔsɛɛ aba ta oni ana yɛ gbɔntsɛ ko shia. Na daakye yɛbɛkɔ akɔhwehwɛ yɛn Nyame. All the days of your life, you must experience God. Esa ni onu Nyɔŋmɔ he. Hallelujah. Amen. Amen. To behold the beauty of the Lord. Koni mana Nyɔŋmɔ he fɛo. Not the beauty of the church. Jeee asafo tsu lɛ. Jeee bɔ ni asafo lɛ kpɛlɔ kpɛlɔ. Ɛnyɛ sɛnea asafo. Jeee bɔ ni wɔyɛ fɛo kɛ kpɛlɔ shi. Ɛnyɛ sɛnea yɛn ho ayɛ fɛ. Jeee bɔ ni wɔnyiɛ shika lɛ. Ɛnyɛ yɛ a yɛkita sika no. Ba Nyɔŋmɔ hiɛ. A yɛde bɛ. But we come here. Shi wɔba biɛ. See God. Ni wɔbana Nyɔŋmɔ. Hallelujah. Amen. Amen. Ekɛɛ to behold the beauty of the Lord. Koni wɔna Nyɔŋmɔ he fɛo. And we come here to inquire of God. Ni wɔba biɛ ni wɔbabi Nyɔŋmɔ he. Hallelujah. Amen. So why are you coming here? Hewɔ mɛni hewɔ oba biɛ? Ni obana onyɛmi lɛ. Na obehu wo nua no. Ni obale he sane. Na obehu ne ho asɛm. Okafee wiemɔ yɛ shi. Na wode ayɛ asɛm wɔ fie aka. Hallelujah. Amen. God have mercy on us. Amen. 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 We come to the presence of God. Wɔba Nyɔŋmɔ hiɛ. To behold the beauty of God. Koni wɔmɔ Nyɔŋmɔ. So why are we not seeing God? Hewɔ mɛni hewɔ wɔnaaa Nyɔŋmɔ? We come to the presence of God. Wɔba Nyɔŋmɔ hiɛ. To inquire of the Lord. Koni wɔbi Nyɔŋmɔ. Hewɔ mɛni hewɔ ni Nyɔŋmɔ wo bo gaa? Adɛn nti na Nyame ato wo? Ni oboɔ onyɛmi lɛ nɔ toi. Ɛna wotie wo nua no deɛ. Hallelujah. Amen. Amen. We come to the presence of God. Wɔba Nyɔŋmɔ hiɛ. Ni wɔkɛ wɔnitaomɔ aba Nyɔŋmɔ hiɛ. Na yɛmfa yɛn ade. Ni wɔbi Nyɔŋmɔ. Wɔkɛ tsɛlɛ eŋmɛ maya. Ɔkyena adeɛ kye. Fɛɛ nibii tɛɛ. Mɛyɛ me nneɛma. Yehowa, ta manyiɛ gbɛ nɔ maha tɛŋŋ? Nyame, mɛnante. Ta mabɔ ebla tɛŋŋ? Mɛbɔ me bra. But we are taking the presence of God for granted. Shi wɔkɛ Nyɔŋmɔ hiɛ. Ni wɔfɛɛ nɔ ni sa wɔ diɛŋtsɛ. Ɛna yɛyɛ nea yɛn ankasa yɛpɛ. Hallelujah. Amen. Ecclesiastes chapter 5, verse 1 to 2. Ecclesiastes chapter 5, verse 1 to 2. I know. Ecclesiastes chapter 5, verse 1 to 2. Kaaha ona miifee blɛblɛ, ni otsui hu akaye oyai, owie wiemɔ ko yɛ Nyɔŋmɔ hiɛ. Shi Nyɔŋmɔ lɛ ŋwɛi eyɔɔ, ni bo lɛ oyɛ shikpɔŋ lɛ nɔ. No hewɔ lɛ, kaaha owiemɔi miifa. Ejaakɛ. We are reading verse 2. I want the verse 1. Verse 1. Okay. Blɔfo kɛɛ, keep thy foot when you go to the house of God. Ekɛɛ mɔ onane mli kɛji otu. Other translation baakɛɛ akɛ, kasa foforɔ bɛka sɛ, be prudent when you come before the Lord. Hallelujah. Amen. Amen. Na subaŋ kpakpa. Nya suban pa. Hallelujah. Amen. Amen. Keep thy foot. Ekɛɛ guide your steps when you go to the house of God. Kɛ otee Nyɔŋmɔ shia, kumɔ bɔ ni ofɔɔ onane. It is better to draw near to God. Ehia akɛ obaatsi obɛŋkɛ. In obedience. Yɛ toiboo mli. Than to offer the sacrifice of fools. Akɛ okɛ buulu afɔleshaa. Hallelujah. Amen. Ekɛɛ ni kɛji nyɛba Nyɔŋmɔ hiɛ. Ɔse sɛ mobɛ Nyame anim a. Nyɛbaa moŋ akɛ nyɛbaabo Nyɔŋmɔ toi. Momma sɛ mobɛtie Nyame. Fe nyɛbaasa buului afɔleshaa. Sen yɛbɛbɔ nkwaseafoɔ afɔre. Hallelujah. Amen. Oo afɔleshaa shi obuuu Nyɔŋmɔ wiemɔ. Wobɔ afɔre nso wommu Nyame asɛm. That is not what God wants. Jeee no ji nɔ ni Nyɔŋmɔ. Kaatsɛ shi nɔ seed offering na wobɛba na woabɛma. Shi wiemɔ ni awie dani otsa odu. Nanso asɛm a yɛkaeɛ ansa na, ɛno deɛ womfa nyɛ ɔyɛ. You are giving a sacrifice for fools. Oha buulu afɔleshaa. Hallelujah. Amen. Amen. When we come, we should rather draw near to be obedience to God. Kɛji wɔba, wɔtsi wɔbɛŋkɛ Nyɔŋmɔ ni wɔfee tueboo wɔha lɛ. Hallelujah. Amen. Jeee nɔ ni you feel like it is right. Ɛnyɛ nea woyɛ wo sɛ ɛyɛ no. Hallelujah. Amen. We should draw near. Wɔtsi wɔbɛŋkɛ lɛ. In obedience. Yɛ tueboo mli. Jeee kɛ mba esa akɛ mama mala. Ɛnyɛ sɛ meba ɛwɔ sɛ mente no. Ni afee choir rehearsal, osɔfo kɛɛ minɔ la. Yɛyɛ rehearsal, osɔfo ni se mi a mente no. Hewɔ mba biɛ ni mibala. Not in obedience. Jeee yɛ tueboo mli kɛha. Jeee akɛ gbɛ ka nɔ akɛ usher. Ɛnyɛ sɛ din ni da mi so sɛ. So I have to come and do the work. Esa ni maba ni mama tsu nitsumɔ. But when God say, "Do this," Shi kɛji Nyɔŋmɔ kɛɛ feemɔ enɛ. Ofee. Onyɛ. Akɛ when we come to the house of God, Yɛ sɛ yɛba Nyame fie a. It is better, it is better. Ehi. To draw near in obedience. Akɛ wɔbaatsi wɔbɛŋkɛ yɛ tueboo. Than to offer the sacrifice of fools. Fe nɔ ni wɔbaaha buulu afɔle. For they are ignorant and they do wrong. Ejaakɛ amɛleee ni amɛfeɔ. Hallelujah. So if we take the word of God for granted here, Hewɔ kɛ wɔkɛ Nyɔŋmɔ and we render back other services, ni wɔha wɔtsu nitsumɔ, wɔye anɔkwale yɛ mli. Ɛno yɛdi nokware. Shi Nyɔŋmɔ wiemɔ lɛ wɔbu lɛ dafee nɔ ko nɔ ko. Nyame asɛm deɛ yɛmfa nyɛ hwee. Akɛ ofee nɔ ni eja. Yɛse woyɛ nea. So you think you are working for God? Wɔ la akɛ otsu. Enɛ hewɔ ni Yesu kɛɛ akɛ. Yei nti na Yesu. Agbɛnɛ amɛbaakɛɛ akɛ. Ewie yɛ ni. Nuŋtsɔ, jeee akɛ ogbɛi wɔtsɛ ni wɔfee. Nyame ɛyɛ wo din ni ɛfee. Amɛbaakɛɛ naa mile nyɛ. Ɔbɛka sɛ nyɛ mɛi ni nyɛtsuɔ nitsumɔ fɔŋ. Mo a moyɛ adwuma bɔne. Hallelujah. Amen. Amen. And we that was your ya ni nɔ fɛɛ nɔ wɔbaawie. Yɛ a yɛpɛ ntɛm sɛ biribiara yɛ. Bo na atade lɛ tsɛlɛ. Wo na wo atade. Ewo bo ba ko nyɛmi ko kura kɛ mɔ atade tsɛlɛ. Enti wo na wobɛka akyerɛ wo nua. Mɔ ni ba ma sɛ no kɔ lɛ lɛ ba yi mɛ nɛ. Nipa no a woka kyerɛ no. Mi na wala fee dɛn. Adɛn nti na ɔno deɛ. Nipa ti mɔ ni obaawie. Wo deɛ wo na. Mi na deɛ wɔ ni pɔmɔ ni ona si gbɛmɔ. Adɛn nti na wo a woahu ateaseɛ kakra no ɛwɔ asɔfo mu? Yɛ leader mli, yɛ deacon nɛ. Ɛwɔ deacon no mu. Shepherd, yɛ chorister, usher. Nea ɔyɛ adwuma. Shi gbɛmɔ nɔ na yɛ mli yɛ. Ahweaseɛ no a woahu wɔ ne mu no. Bo yɛ oyi mɛ kɛ naabu. Wo na wowɔ ani ne ano. Ewo bo baawie. Enti wo na wobɛka. Hallelujah. Ewo ɛni sa kɛ mɔ ko mɔ kɛ ɛni akɛ mɔ shi po. Enti baabi a ɛwɔ sɛ obi gye die nti na. Bo na wiemɔ. Wode wo w'anom asɛm. Etie mɔ kɛjɛ Nyɔŋmɔ. Eyi nipa no. Because okɛɛ lɛ nɔ ko yɛ osɔfo. Ɛfiri sɛ woaka biribi. Ewo na osɔfo shi ɔmɛ kɛ kura. Ɔsɔfo no ka no ɔde. Esa ni osɔfo esa ni akɛɛ lɛ. Kan ɔsɔfo no bɔne a yɛaka. Ewo mɔ eba Nyɔŋmɔ hiɛ mɔ. Enti nipa no waba Nyame anim. Ekɛ naabu kɛɛ akɛ eba Nyɔŋmɔ hiɛ mɔ. Ɔde n'ano aka sɛ waba Nyɔŋmɔ hiɛ. Nea ɔyɛ wɔ ne. Ejɔmɔ bɛ nɔ. Ejɔmɔ ka nɔ ni bo okɛɛ lɛ nɔ. N'adwene da nea wowaka akyerɛ no. Ewo yɛ sɔ akɛ nakai mɔ eba Nyɔŋmɔ hiɛ. Enti wogye di sɛ nipa no waba Nyame anim. Ɛyɛ wo w'anim ɛna waba. Hallelujah. Amen. Amen. Do not be hasty to speak. Kaaye oyayaaya akɛ obaawie. And do not be impulsive to make a request before God. Kaaye oyayaaya akɛ okɛ onitaomɔ ni baafɔ Nyɔŋmɔ hiɛ oyayaaya. For God is in heaven. Nyɔŋmɔ yɛ ŋwɛi. And you are on earth. Ni bo oyɛ shikpɔŋ. So sometimes let your words be few. Ewo ŋshɔ be komɛi anɔ wiemɔ afee fioo. Hallelujah. Amen. Nɔ ni yaa nɛɛ yɛ asafotsu mli fɛɛ. Nea ɛkɔ so wɔ asafo. Ni bo ji oti ni bo jaje lɛ. Ɛyɛ wo na woka. Nyɔŋmɔ lɛ ewo bo obaajaje. Nyame nnim nti wo na wobɛka. Let your words be few. Anɔ wiemɔ afee fioo. Hallelujah. Amen. Because you are in the presence of God. Ejaakɛ oyɛ Nyɔŋmɔ. You are not in your homes where you have that authority. Obɛ oshia ni oyɛ he. Ni bo oshia mli. Ɛyɛ wo fie. Ewo akɛ okɛ cup ema biɛ nɛɛ. Enti sɛ wode cup. Ni obi lɛ ewo cup kɛjɛ biɛ. Na sɛ ɔba ne cup ema biɛ. Na ɔde kɔsi. Kɛ oba oyɛ egba ni okɔ obi lɛ akɛ. Oba mi nɛ wɔ wɛ ni yɛ biɛ. Mi nɛ wɔfee lɛ nɛkɛ. Jeee bo oshia nɛ. Ɛnyɛ wo fie. You are not the one to correct things here. Jeee bo obaajaje nibii yɛ biɛ. It is God. Nyɔŋmɔ ni. Because we are in the presence of God. Aloo, wɔyɛ Nyɔŋmɔ. Aloo, wɔba biɛ wɔbaafee wɔdiɛŋtsɛ, wɔdiɛŋtsɛ, wɔyɛ. Yɛba sɛ yɛbɛyɛ yɛn ankasa yɛn apɛdeɛ. We come here and we we come to God. Wɔbaa biɛ ni wɔbaa Nyɔŋmɔ ŋɔɔ. Hewɔ bo mɔ ni kɛ akpa sɔlemɔ. Enti wo a yɛpɔn asɔre no. Obua amɛ anaa. Woaboa nkurɔfoɔ ano. Ni bo owo amɛ ŋa nɔ ni esa akɛ efee mɛnɛ. Wo na wotu no fo nea ɛwɔ sɛ ɔnyɛ. Aloo wɔ mɛi ni yɛ kuu lɛ mli lɛ. Anaa yɛn a yɛwɔ kuo no mu. Ni wɔtee shiɔshiɔ ni diɛŋtsɛ yɔɔ tɛŋŋ. A yɛsɔre tia mpanyimfoɔ. Ni wɔbaa plan akɛ ŋmɛnɛ kɛ aba meeting lɛ. Ni a yɛyɛ adwene sɛ ɛnnɛ yɛba meeting. Leader wie nɔ fɛɛ nɔ ko ni ebaawie. Leader no bɛka nea ɔpɛ biara. Wɔkɛ lɛ yaa. Yɛn deɛ ne ne nyɛ. Wɔ enɛ wɔkɛɛ. Yɛn deɛ yɛse no sei a. Are you running the church? Bo onyɛ asafo lɛ ni ofi ɔnɔ. Or God is running the church? Aloo Nyɔŋmɔ ji mɔ ni nyiɛ asafo lɛ? Hallelujah. Amen. Enɛ hewɔ Habakkuk chapter 2 verse 20 baakɛɛ akɛ, God is in the midst of his people. Ŋmalɛ kɛɛ Nyɔŋmɔ yɛ ewebii ateŋ. So keep quiet. No hewɔ feemɔ diŋŋ. Hallelujah. Amen. God is in our midst. It is God who is in our midst. Nyɔŋmɔ ji mɔ ni yɔɔ wɔteŋ. So enyiɛ wiemɔ babaoo. Enti ɛho nhia kasa bebree. Keep silence. Feemɔ diŋŋ yɛ hiɛ. Hallelujah. Amen. Amen. I want to talk about the seven churches. Etee ewie asafo seven. Ni Revelation wie amɛhe sane. A Revelation ɛka wɔn ho asɛm. Revelation chapter 2 verse 4 downwards. Ewie the church, the Ephesus church. Ɔkaa Ephesus asafo no asɛm. Ekɛɛ amɛji asafo ko. Ɔse ɔmo yɛ asafo bi a. Ni amɛyɛ tsui shi ŋmɛɛ. Ɔmo deɛ ɔmo wɔ abotire. Amɛtsuɔ Nyɔŋmɔ nitsumɔ. Ɔmo yɛ Nyame adwuma. Ni amɛŋmɛɛɛ gbɛ ni fɔŋ ko baaba amɛteŋ. Ɔmo mma ho kwan sɛ bɔne bi bɛba ɔmo ntam. Hallelujah. Amen. Shi Nyɔŋmɔ kɛɛ miyɛ nɔ ko kɛshi amɛ. Nyame se mewɔ biribi tia ɔmo. Hallelujah. Amen. Amen. Ole ni kane ma wɔ. Revelation chapter 2, verse 4 downwards. Shi kɛlɛ, mikɛ bo yɛ sane ko. Hallelujah. Bible lɛ kɛɛ Efeso asafo lɛ. Twerɛ no se Efeso asafo no. Eji asafo ko. Ɛyɛ asafo bi a. Ni ŋmɛɔ etsui shi. Ɔto ne bo ase. Amɛtsuɔ Nyɔŋmɔ nitsumɔ. Ɔmo yɛ Nyame adwuma. Kɛ atee amɛ archives mli ni akwɛ. Sɛ yɛkɔ ɔmo nwoma mu a. Efeso asafo nɛɛ. Efeso asafo. Amɛŋmɛɛɛ gbɛ po ni abonsam baama egbɛ yɛ amɛteŋ. Ɔmo deɛ ɔmo mma ho kwan mma ɔbonsam. Sɛsɛ lɛ kwɛ. Anaaa nɛkɛ nibii nɛɛ yɛ amɛmli. Ɛduru baabi no yɛnhu saa nneɛma yi wɔ ɔmo ntam. Ejaakɛ oŋmɛɛ oklɛŋklɛŋ suɔmɔ. Ejaakɛ oŋmɛɛ oklɛŋklɛŋ suɔmɔ. Ɛfiri sɛ woagya wo dɔ a ɛdi kan a wonyaeɛ no. Hallelujah. Amen. Wɔnyɛɛɛ wɔtsu Nyɔŋmɔ nitsumɔ yɛ anɔkwale mli dɔŋŋ. Yɛntumi nyɛ Nyame adwuma wɔ nokorɛ mu bio. Ejaakɛ oŋmɛɛ klɛŋklɛŋ suɔmɔ. Ɛfiri sɛ yɛgyae ɔdɔ a ɛdi kan no ho. Amen. Klɛŋklɛŋ. Bɔ ni akɛɛ aba Nyɔŋmɔ shia. Nea ɛdi kan no, sɛnea ɛsɛ yɛba Nyame fie a. Nɔ fɛɛ krɔŋkrɔŋ kɛba. Woyɛ kronn de ba no. Klɛŋklɛŋ be ni kɛ oba Nyɔŋmɔ shia. Kane no sɛnea wo. Kɛ preach wɔ. Sɛ yɛka Nyame asɛm a. Shi obaakpele ohiŋmɛi ni obo toi. Nanso wotie, wobue w'ani tie no. Klɛŋklɛŋ bɔ ni. Sɛ nea ɛdi kan no. Kɛ ashiɛ Nyɔŋmɔ wiemɔ. Sɛ yɛka Nyame asɛm a. Okɛ otsui to he. Wode w'akoma ɛba. Ni obo toi kɛkɛ shi kɛ ote kpɔ ka wɔ fɛɛ. Wontie de kɛkɛ nso bia wode hyɛ wo yam mu. Nakai suɔmɔ. Saa ɔdɔ no. Ni onyɛ okɛfeɔ nakai nii lɛ. Nea na wode. Bible lɛ kɛɛ wɔŋmɛɛɛ nomɛi ahe. Twerɛ no se yɛ. Enɛ hewɔ wɔnyɛɛɛ wɔna Nyɔŋmɔ yɛ wɔteŋ mli dɔŋŋ. Enti yɛntumi nhu Nyame wɔ yɛn ntam bio. Ejaakɛ nɔ ni wɔfeɔ fɛɛ agbɛnɛ suɔmɔ bɛ mli. Wɔfee ejaakɛ no ji wɔgbɛnaa akɛ wɔfee. Hallelujah. Wɔfee bɔ ni afee ni ana akɛ mifeɔ nii yɛ suɔmɔ bɛ mli dɔŋŋ. Ni kɛji Nyɔŋmɔ wie akɛ klɛŋklɛŋ suɔmɔ wɔŋmɛɛ he lɛ, no tsɔɔ akɛ anɔkwayeli ko eje jɛi. Hallelujah. Amen. Oh, hallelujah. Amen. Amen. Ofainɛ kɔ jɔɔmɔ mi yɛ biɛ. Kɛji Nyɔŋmɔ kɛɛ akɛ nyɛŋmɛɛ nyɛklɛŋklɛŋ suɔmɔ he lɛ, no tsɔɔ akɛ anɔkwayeli ko agbɛnɛ eje mli. Hallelujah. Amen. Amen. Ehewɔ tutu be ni oyeɔ Nyɔŋmɔ anɔkwale lɛ, bianɛ ofeee dɔŋŋ. Tutu be ni omɔɔ Nyɔŋmɔ mli ojogbaŋŋ, bianɛ anaaa dɔŋŋ. Kane no, sɛnea ɛyɛ a wobɛsɔ Nyame mu, kɛ akɛɛ ni Nyɔŋmɔ kaafee, oh, ŋmɛnɛ Nyɔŋmɔ eto, ɛnɛ akɛɛ evangelism. Sɛ yɛnkɔ kuro nkɔka n'asɛm. Bo ji mɔ ni obaashɛ jɛi klɛŋklɛŋ. Wo na wobɛduru hɔ nea ɛdi kan. Shi ŋmɛnɛ be ni obaaba ashɛ. Nanso ɛnnɛ yɛbɛwie, wobɛba no na tutu mɔ ni baaje choir rehearsal shishi. Kane no ansa na ɛbɛhyɛ choir rehearsal na wabɛtena ase. Shi ŋmɛnɛ. Nanso ɛnnɛ obaaba 10 minutes to close. Wobɛba na yɛkɔ akɔpɔn. Tutu kɔŋ kwɛ. kane na anka. Dani osɔfo baahyɛ biɛ po. Ansa na sɔfo bɛduru ha mpo. Wɔhyɛ biɛ po. Na waduru ha dada. Ni mɛni ba ni ŋmɛnɛ? Na ɛdeɛn na ɛbaeɛ a ɛnnɛ? Nɔ ba nɛ. Woba yi. Atsɛɔ osɔfo ni ebaba shi. Yɛafrɛ sɔfo a ɔba bɛka Nyame. Hallelujah. Anɔkwayeli etee jɛi. Nokorɛdie afi mu. Ewo wɔŋmaa tutu suɔmɔ lɛ. Enti afei yɛ. Agbɛnɛ kɔ lɛ kɔtɔ. Afei deɛ. Because misumɔɔɔ maye anɔkwale kɛha Nyɔŋmɔ dɔŋŋ. Ewo kɛ eba ni asɔle jio. Enti sɛ eba ni apreach jio. Eba ni nɔ ni maba fia fia ta jio. Ekɔŋ he ko. Oŋmɛɛ tutu suɔmɔ lɛ. Because now your faithfulness is no longer in God, but oye nibii krokomɛi. Anɔkwa. Hallelujah. Ecclesiastes baakɛɛ, it is a chasing after the wind. Eji kɔɔyɔɔ abɔyeli, you are just chasing after the wind that is going and you cannot catch it. Onyiɛ sɛɛ. Hallelujah. Amen. Ekɛɛ nɔ ni yɔɔ kɛshiɔ nyɛ ji akɛ nyɛŋmɛɛ nyɛtutu suɔmɔ. Hallelujah. Oh, hallelujah. Nɔ ni Nyɔŋmɔ kɛɛ yɔɔ kɛshiɔ Efeso asafo lɛ ji akɛ amɛŋmɛɛ tutu suɔmɔ. Kɛji ota biɛ nɛɛ ni oŋmɛɛ otutu suɔmɔ lɛ, makpa bo fai akɛ kwɛ eko. Ejaakɛ oshi ko Nyɔŋmɔ hiɛ. Bo yɛ Nyɔŋmɔ hiɛ nɔ nɛɛ, wɔ tutu bɛ nɔ ofeɔ lɛ, kwɛ eko ni ofee lɛ nakai, because we still in the presence of God. Amen. The Pergamos asafo lɛ. Bible lɛ kɛɛ tutu ko ekatsɛ asafo ko ni kɛ Nyɔŋmɔ gbɛi shɛɛɛ. Ni ena tɔ Nyɔŋmɔ gbɛi yɛ amɛkua shi. Ni amɛfa amɛjaje akɛ lɛɛlɛŋ Nyɔŋmɔ yɛ wɔteŋ. Asafo ko ni kɛ Nyɔŋmɔ gbɛi shɛɛɛ, ŋmɛnɛŋmɛnɛ wɔtsɛɔ Nyɔŋmɔ gbɛi kɛ lomɔmɛi. Wɔtsɛɔ Nyɔŋmɔ gbɛi kɛ yɔɔ shɛku. Wɔtsɛɔ Nyɔŋmɔ gbɛi kɛ mali ni na Nyɔŋmɔ. Ni bo lɛ tsɔ deep down within you akɛ nɔ ni oyɔɔ jeee anɔkwale ni. Akɛ asafo ko ni amɛkɛ Nyɔŋmɔ gbɛi shɛɛɛ. Ni amɛmɔ Nyɔŋmɔ mli, ni amɛŋmɛɛ amɛhemɔkɛyeli lɛ. Shi Bible lɛ kɛɛ Nyɔŋmɔ yɛ nɔ ko kɛshi amɛ. Ejaakɛ agbɛnɛ amɛŋmɛ gbɛ ni abonsam eba ni amɛnɔ etɛ. Amɛŋmɛ gbɛ ni abonsam eba mli. Ehewɔ ni esa akɛ atsɛ Nyɔŋmɔ gbɛi yɛ kpo lɛ, ayɔse Nyɔŋmɔ yɛ jɛi. Ehewɔ kɛ atsɛ Nyɔŋmɔ gbɛi yɛ jɛi, be namɔ gbɛi abaatsɛ yɛ jɛi? Revelation chapter 2, verse 13 to 14. Into an hour. Revelation 2:13 and 14. Mile onitsumɔi lɛ, kɛ he ni oyɔɔ lɛ, he ni Satan maŋtsɛsɛi yɔɔ lɛ, ni ohiɛ migbɛi lɛ amli, ni okwako mihemɔkɛyeli lɛ yɛ nɔ gbii lɛ amli tete. Beni Antipa ji midasefonyo anɔkwafo, ni agbe lɛ yɛ nyɛteŋ, he ni Satan yɔɔ lɛ. Shi kɛlɛ, mikɛ bo yɛ sane fioo. Nyɔŋmɔ kɛɛ kɛlɛ, ekɛ bo yɛ sane fioo. Ejaakɛ tutu ko kɛ atsɛ, kɛ atsɛ Nyɔŋmɔ gbɛi. Nɛkɛ Pergamos asafo nɛɛ amɛkɛshɛ. Ŋmɛnɛ osɔfo baakɛɛ Nyɔŋmɔ kɛɛ afee sɔlemɔ Friday hewɔ ba. Nyɔŋmɔ gbɛi ni atsɛ po hewɔ ebaawo mli lɛ oba. Hallelujah. Amen. Amen. Nyɔŋmɔ kɛɛ. Shi wɔbo toi. Hallelujah. Nyɔŋmɔ kɛɛ agbɛnɛ eyɛ nɔ ko kɛshi nyɛ. Mɛni ji nakai nii lɛ? Shi kɛlɛ mikɛ bo yɛ sane fioo ko. Akɛ oyɛ mɛi yɛ jɛi ni hiɛ Bileam, mɔ ni tsɔɔ Balak akɛ etsɔ Israelbii lɛ atsɔne, ni amɛye wɔji afɔleshaa nii, ni amɛbɔ ajwamaŋ lɛ tsɔɔmɔ lɛ mli. Hallelujah. Amen. Bible lɛ kɛɛ amɛyɛ mɛi yɛ amɛteŋ. Ni wɔyɛ mɛi yɛ asafotu nɛɛ mli, ni atsɛ Nyɔŋmɔ gbɛi ha amɛ lolo amɛbo toi. Amɛnyɛnyɛ traditions of men. Amɛnyɛnyɛ gbɔmɛi atsɔɔmɔi amli. Amɛnyɛnyɛ tsɔɔmɔi krokomɛi asɛɛ. Hewɔ he ni Nyɔŋmɔ sumɔɔ akɛ afee nii po yɛ, lɛ hu ekɛɛ akɛ ni awo akɛ nɛkɛ ji bɔ ni afeɔ lɛ. Hewɔ nɔ ni mɛi kɛɛ afee lɛ, no ji nɔ ni afeɔ. Bible lɛ kɛɛ ni amɛŋmɛ gbɛ ni ajwamaŋ bɔ eyiyi yɛ jɛi. Hallelujah. Amen. Enɛ hewɔ bianɛ amɛbuuu Nyɔŋmɔ gbɛi dɔŋŋ. Enɛ hewɔ agbɛnɛ abonsam ni yɔɔ amɛteŋ ni kulɛ no ni amɛnyɛ amɛshiɛ nɔ. Ŋmɛnɛ amɛ diɛŋtsɛ ni amɛfeɔ nɔ ni sa abonsam yɛ. Ejaakɛ afɔleshaa po lɛ, nomɛi hewɔ ni amɛshɛɛ yɛ. Hallelujah. God says he is against them because because of this. Hallelujah. Enɛ hewɔ, if we say we are in the presence of God, ni akɛ nɛkɛ subaŋ nɛɛ yɛ wɔmli lɛ, belɛ Nyɔŋmɔ kɛɛ he is against. Hallelujah. Amen. The Thyatira church, verse 19 to 20 lɛ, akɛɛ amɛji asafo ko ni amɛyɛ hemɔkɛyeli jogbaŋŋ. Ni amɛ hu amɛyɛ tswiishigba yɛ Nyɔŋmɔ hiɛ. Shi agbɛnɛ amɛbɛ ni ajwamaŋbɔɔ eyi jɛmɛ obɔ. Ehewɔ agbɛnɛ amɛŋmɛŋmɛ hemɔkɛyeli lɛ. Amɛbɛ ni atsɔɔ amɛ tsɔɔmɔi ni ejɛ Nyɔŋmɔ mli. Hallelujah. Kɛji wɔkɛɛ wɔbo Nyɔŋmɔ toi, ni wɔbaabo Nyɔŋmɔ wiemɔ toi, ni okɛ nɔ ni onyɛmi ekɛɔ bo kɛbaatsu nii lɛ, belɛ no lɛ, wɔbaanyɛ tsɔɔmɔi ji komɛi asɛɛ ni afee Nyɔŋmɔ gbɛ. Hallelujah. Please read for us. Verse 19 and 20. Mile onitsumɔi lɛ, kɛ osuɔmɔ lɛ, kɛ osuɔmɔ lɛ, kɛ ohemɔkɛyeli lɛ. Nyɔŋmɔ kɛɛ ele wɔsuɔmɔ, wɔsuɔmɔ, kɛ wɔhemɔkɛyeli, kɛ wɔtswiishigba. Kɛ otswiishigba lɛ. Ni mile onitsumɔi lɛ akɛ sɛɛkpeenii lɛ fe tsutsunii lɛ tete. Shi kɛlɛ, mikɛ bo yɛ sane ko. Kɛlɛ Nyɔŋmɔ kɛ wɔ yɛ sane ko. Akɛ oŋmɛ yoo Jezebel, ni tsɔɔ ehe gbalɔ yoo lɛ gbɛ, ni etsɔ mitsuji lɛ anii, ni elaka amɛ, ni elaka amɛ koni amɛbɔ ajwamaŋ, ni amɛye wɔji afɔleshaa nii. Hallelujah. Wɔŋmɛɛ wɔhe gbɛ yɛ asafotsui nɛɛ mli. Ni wɔ abonsam etsɔmɔ wɔnɔ. Ni wɔlaka oblayei kɛ oblayei, mikɛ bo baahi shi makpɛ bo ho. Ni wɔkɛ amɛ miibɔ ajwamaŋ ni esaaa yɛ Nyɔŋmɔ hiɛ. Hallelujah. Wɔŋmɛɛ gbɛ ni abonsam ena wɔhe naa egbɛ. Ni ŋmɛnɛ wɔtsɔɔ tsɔɔmɔi krokomɛi ni esaaa yɛ Nyɔŋmɔ hiɛ. Ni okɛ amɛ yaa ajwamaŋbɔɔ mli. Oo, kɛ wɔfee contraceptive yɛ jɛi wɔbaanyɛ wɔkɔ. Oo, kɛ wɔfee osɔfo ena sɛɛ. Oo, baana mi. Ehewɔ, enɛ hewɔ wɔŋmɛɛ gbɛ. Nɛkɛ nibii nɛɛ yaa nɔ yɛ biɛ. Bible lɛ kɛɛ kɛji nakai tee nɔ, God will be against the church. Hallelujah. Amen. So, be wise and be holy. Hallelujah. Amen. Kaha mɔ ko laka bo kɛbote ajwamaŋbɔɔ nɔ ko mli. Kaha mɔ ko laka bo ni miiya sɛɛ nyɔ ni na shika ni mikɛfeɔ efɔ. Ehewɔ kɛ odo wɔ atade fɛfɛo tamɔ nɔ ni okɛba sɔlemɔ ŋmɛnɛ, bo fee ŋwɛi ko, elaka bo kɛya gbɛtsɔɔmɔ ni esaaa mli, ni baaha ni oje eko ni esaaa. Hallelujah. Amen. God says, "I am against them." Because enɛɛmɛi te kpo yɛ amɛ. Enɛɛmɛi te kpo yɛ asafotsui nɛɛ mli. Ni lɛ kɛ Bible lɛ kɛɛ esaaa ni atsɔɔ enɛɛmɛi yɛ nyɛteŋ. Hallelujah. We are in the presence of God. And in the presence of God, there is holiness. And ni Bible lɛ baatsɛ nɛkɛ nibii nɛɛ fɛɛ kɛ heloo nibii. Heloo nibii lɛ jɛɔ kpo faŋŋ, nomɛi ji. Kɛ mikɛɛ atsɛ, abaanyɛ atsɛ biɛ. Ajwamaŋbɔɔ, bɛ nyɛ, muji nitsumɔ, daa numɔ, daa tɔ mli basabasa feemɔ. Ehewɔ kɛji wɔha ni nɛkɛ gbɛjianɔ nibii te kpo yɛ wɔmli, ni eji heloo nii lɛ, wɔtaoɔ wɔkɛɛ akɛ bɛ wɔkɛ heloo lɛ gba mumɔ nii lɛ mli. Wɔtaoɔ wɔkɛ heloo nibii lɛ ana wɔ mumɔ nii lɛ mli. Bible lɛ kɛɛ mumɔ he tse. Ehewɔ he ni muji nii baaba jɛi, belɛ esa akɛ mumɔ ashi jɛi. Enɛ hewɔ ni wɔnyɛɛɛ wɔna Nyɔŋmɔ yɛ wɔteŋ, because wɔkɛ heloo etao ewo mumɔ nii mli. Ni enyɛɛɛ eye he gbɔ nakai. Ehewɔ belɛ esa akɛ mumɔ ashi jɛi, koni heloo lɛ a-take over. Hallelujah. In the presence of God. You did not come here to see Apostle Isaac Mettle-Ofe. You did not come here to see Reverend Eric. You did not come here to see any pastor. You didn't come here because of any shepherd, any deacon. But you came here because of God. So you came to God. Ehewɔ kɛji oba Nyɔŋmɔ hiɛ, akɛ heloo wo mli. Hallelujah. Ejaakɛ Nyɔŋmɔ krɔŋkrɔŋ Nyɔŋmɔ ni. Hallelujah. Amen. The Laodicea church. Nyɔŋmɔ kɛɛ, asafobii nɛɛ kwraa kɛ mikwɛ amɛ minaaa amɛ jogbaŋŋ. Ejaakɛ mɛi nɛɛ nɔŋŋ baakɛɛ amɛnyiɛ Nyɔŋmɔ. Amɛ nɛɛ nɔŋŋ kɛ amɛje kpo lɛ, amɛnyiɛ wɔji lɛ. Ehewɔ mɛni mli amɛyɔɔ? Hallelujah. Chapter 3, verse 15 to 16. Hallelujah. Chapter 3, verse 15 and 16, Revelation. Mile onitsumɔi lɛ, akɛ obɛ ŋanii ni obɛ klakla. Nyɔŋmɔ kɛɛ ele onitsumɔi, akɛ ofeee ŋanii ni ofeee klakla hu. Mɛni ha ni eba nakai? Kɛ kwɛmɔ damɔ, damɔ jɛi, koni ayɔse gbɔmɔ pɔtɛɛ ni ji bo. Ŋmɛnɛ ni miba minu ni deacon nɛɛ ewie, teaching sɛɛ nɛɛ, minu ni ewie akɛ though you say you are a Christian, but you are living a double life. Hallelujah. Amen. That is what I heard when he was teaching. We are living double life. Enɛ hewɔ, ana nɔ ni pɔtɛɛ mli ni oyɔɔ, mɛni pɔtɛɛ mli oyɔɔ. Oyɛ Mumɔ gbɛfaŋ, loo oyɛ heloo gbɛfaŋ. Hallelujah. Obaafee klakla, aloo obaafee rudu. Ani wɔna nɔ ni pɔtɛɛ mli ni oyɔɔ. Hallelujah. Jɛmɛ nɛɛ, bɔ ni okuɛ Nyɔŋmɔ hiɛ ni oja. Ni kɛ oje kpo hu bɔ ni ota. Latɛ hiɛ yɛ jɛi. Mɛni mli oyɔɔ? Ofainɛ kane. Okulɛ ofee ŋanii loo ofee klakla? Kwɛ, feemɔ kome nɔ yajɔ bo. Kɛji nɔ sɔɔ ko nyɛ, nyɛmɔ sɔɔ jogbaŋŋ, nyɛmɔ mli jogbaŋŋ. Kɛji sɔɔmɔ ko ba, ba, nyɛba yɛ anɔkwale mli jogbaŋŋ. Ni kɛji okɔ ba ŋwɛi, nyɛmɔ mli, ejaakɛ bo okɔ sumɔ, because atsɔɔ bo anɔkwale kɛ naa, mikɛ wala kɛ gbele ko yɛ nɔ ni osumɔɔ kɔ. Ehewɔ kɛji no mli otaoɔ nyɛ, kɔ no, mɛni hewɔ ni okɛ enɛ ba, mɛni hewɔ ni abaana bo yɛ Nyɔŋmɔ hiɛ, ni wɔ abaana bo yɛ he kroko. Hallelujah. Amen. Mɛni hewɔ obaahe Nyɔŋmɔ wiemɔ owo mli? Ni obaahe wɔŋtsɛ wiemɔ owo mli. Ofainɛ kane. Shi nɛkɛ nɛɛ, akɛni kroko oyɔɔ. Shi nɛkɛ nɛɛ, nɛkɛ nɛɛ. Mɛni nɔ ko kpakpa baanyɛ ajɛ mli aba? Shi osubaŋ nɛɛ ni onyɛ lɛ nɛkɛ nɛɛ, aso oheɔ oyeɔ akɛ nɔ ko kpakpa baanyɛ ajɛ mli aba? Bible lɛ kɛɛ shi nɛkɛ nɛɛ, nɔ ni ofeɔ lɛ nɛkɛ nɛɛ, nɔ ni ofeɔ lɛ nɛkɛ nɛɛ, ni ŋmɛnɛ okɔmɔ Nyɔŋmɔ mli, shi wɔsɛɛ obɔ nyɛ wiemɔ toi, nɔ ni ŋmɛnɛ okɛɛ tsake nɔ nɛɛ ni efee dɔŋŋ, shi wɔ abaana bo yɛ mli akɛ nɛkɛ nɛɛ. Mɛni baajɛ mli aba? Shi nɛkɛ nɛɛ, akɛni kroko oyɔɔ, ni obɛ ŋanii ni obɛ klakla hu. Akɛni kroko oyɔɔ, imagine ni kɛ nyɛ yɛ wonder. Ni afã gbɛ minu ŋoo, afã gbɛ minu sikli. Okɔ kwɛ baaŋɔ naa yɛ nda. Nɛkɛ nɛɛ, akɛfeɔ nɔ ko kpakpa. Hallelujah. Amen. Ekɛɛ akɛni voodoo oyɔɔ hewɔ. Hewɔ lɛ, mibaafɛ̃ o yɛ midaaŋ mashwie. Nyɔŋmɔ baafɛ̃ bo yɛ edaaŋ eshwie. Because okɔ ba Nyɔŋmɔ hiɛ, shi otaoɔ Nyɔŋmɔ, otaoɔ nɔ ko kroko sɛɛ yɛ he ko he ko. Ehewɔ Nyɔŋmɔ nyɛɛɛ tolerate nakai nii because onyɛɛɛ okɛ heloo awo mumɔ mli. Ehewɔ Nyɔŋmɔ baafɛ̃ eshwie. Nyɔŋmɔ kɛɛ, this is what I have against the Laodicea church. Hallelujah. The Sardis church. Ekɛɛ, asafo nɛɛ, amɛkɛ agbɛnɛ nitsumɔi ni amɛtsuɔ fɛɛ, gbele enina nakai nii. Chapter 3, verse 1 to 2. Ni Sarde asafo lɛ bɔfo lɛ, ŋmaa oyaha lɛ akɛ: Nii ni mɔ ni yɔɔ ŋwɛi, mumɔi kpawo lɛ kɛ ŋulamii kpawo lɛ kɛɛ nɛ: Mile onitsumɔi lɛ, akɛ ohiɛ gbɛi akɛ ohiɛ ka, shi ogbo. Oh! Nyɔŋmɔ kɛɛ mile onitsumɔi. Akɛ ayɔseɔ bo akɛ mɛnɛ Kristofonyo ni. Oh, wɔnyiɛ gbɛi akɛ wɔmiiba Nyɔŋmɔ hiɛ. Bible lɛ kɛɛ mile onitsumɔi. Akɛ mɛi naa bo akɛ ohiɛ ka shi ogbo. Mɛi naa asafoi ni bɛ Nyɔŋmɔ yɛ amɛmli jogbaŋŋ. Mɛi naa amɛ akɛ asafo, atsɛɔ amɛ akɛ asafo. Bible lɛ kɛɛ, mile onitsumɔi akɛ ohiɛ gbɛi akɛ ohiɛ ka shi ogbo. Ejaakɛ obɛ wala, ejaakɛ nitsumɔ ni gbele yɔɔ mli, amli otsuɔ. Otsuɔ wala he nii. Ehewɔ dɔɔ mɛi naa akɛ ohiɛ ka. Dɔɔ mɛi le bo akɛ Kristofonyo shi yɛ Nyɔŋmɔ hiɛ ogbo. Ejaakɛ otsuuu nitsumɔ ni wala yɔɔ mli. Onyɛ gbele nibii sɛɛ. Ehewɔ ogbo. Hallelujah. Amen. Ni kpaaya yɛ gbɛi akɛ ehiɛ ka. Shi gbɛ lɛ baanina lɛ kɛji emɔɔɔ Nyɔŋmɔ mli jogbaŋŋ. Hallelujah. Asafo lɛ yɛ gbɛ akɛ, oo, asafo lɛ shwere. Shi gbɛ lɛ baanyɛ anina lɛ kɛji wɔmɔɔɔ Nyɔŋmɔ mli jogbaŋŋ. Ofainɛ kanemɔ aha wɔ. Ohiɛ atsɛ̃, ni owaje nii ni eshwɛ ni heɔ agbo. Akɛ ohiɛ atsɛ̃. God Gift asafo, nyɛhaa wɔhiɛ atsɛ̃a. Koni nibii ani agbɛnɛ wɔna wala bibioo yɛ mli lɛ, wɔhiɛ atsɛ̃ ni wɔtee lɛ shi, koni wala anyɛ amɔ lɛ jogbaŋŋ. Hallelujah. Kɛji la ema shi aahu ni egbo lɛ, fioo ni shɛɔ yɛ mli lɛ, kɛ ohiɛ dɔ ni okɔ papa efɔ nɔ, la baatsɛ̃, ni obaana la ni ntoi ko ni okɛfee nɔ ni okɛfeɔ, obaafee. Hallelujah. Bible lɛ kɛɛ, onyɛ gbɛ akɛ ohiɛ kashi ogbo. Enɛ hewɔ ni enɛ shɛ fioo pɛ ni egbo lɛ, Bible lɛ kɛɛ tee shi ni otsiɛ lɛ. Hallelujah. Nyɛhaa wɔfea shi ni wɔtsia Nyɔŋmɔ mumɔ ni etee shi yɛ wɔmli. Hallelujah. Amen. Nyɛhaa wɔtea shi koni subaŋ kpakpa ni gbo yɛ wɔmli lɛ, ni eshɛ fioo ko lɛ. Fioo ko lɛ po ni eshɛ, it is because otaoɔ ni mɛi ayɔse bo akɛ nakai ni lolo, shi jeee nakai ni yɛ Nyɔŋmɔ hiɛ. No hewɔ eshɛ fioo yɛ ja kɛtee shi, no hewɔ ni etsiɛ hiɛ. Koni wala aba he. Koni wala aba asafo lɛ mli. Nibii ni gbo lɛ, Nyɔŋmɔ kɛɛ wɔte shi. Wɔte shi ni wɔkpa subaŋ fɔji lɛ. Nɔ ni esaaa yɛ Nyɔŋmɔ hiɛ, ni ani Nyɔŋmɔ tsiii yɛ wɔsɛɛ, wɔkpa nakai nibii lɛ fɛɛ. Koni wala ahi wɔteŋ. Hallelujah. Ofainɛ kanemɔ. Ohiɛ atsɛ̃ ni owaje nii ni eshwɛ ni heɔ agboi lɛ. Ejaakɛ minako onitsumɔi lɛ eko akɛ eye emuu yɛ mi-Nyɔŋmɔ mli. Ao, Nyɔŋmɔ kɛɛ enako wɔnitsumɔi lɛ eko akɛ eye emuu yɛ Nyɔŋmɔ hiɛ. Because agbɛnɛ ofee lɛ bɔ ni bo osumɔɔ. Agbɛnɛ service nɔ render ha Nyɔŋmɔ, ofee kɛ hiɛhiɛ. Osɔfo lɛ baana hewɔ mafee. Nyɔŋmɔ kɛɛ nitsumɔ lɛ eyeko emuu yɛ mihiɛ. Enɛ hewɔ, dɔŋŋ ana bɔ ni ofee. Dɔŋŋ ni mɛi fɛɛ na akɛ, oo, kɛ esa Sunday lɛ nɔ ebala. Oo, mɛni lɛ nɔ ebabɔ biɛ. Lɛ nɔ usher, enɛ damɔ ni usher, jɛmɛ nɔ efeɔ yɛ. Ana fɛɛ, Bible lɛ kɛɛ Nyɔŋmɔ kɛɛ, miyɔse onitsumɔ, akɛ nɔ ni ofeɔ, esa mihiɛ. Nyɔŋmɔ kɛɛ esa ehiɛ. So if you are in the presence of God, ni wɔfee nɔ ni esaaa Nyɔŋmɔ hiɛ, belɛ namɔ hiɛ wɔsa? If we are hosting God in our midst, because every time when we pray, we say, after wɔsɔle, wɔbi esha kpakpa, wɔda Nyɔŋmɔ shi lɛ, wɔkɛɔ akɛ Nyɔŋmɔ aba wɔteŋ mli, Mumɔ Krɔŋkrɔŋ ni yɔɔ wɔteŋ mli lɛ, ewo enyɔ. Because efee koni mɛi enyɔ loo mɛi etɛ akpe yɛ, Nyɔŋmɔ kɛɛ eyɛ jɛi. Osɔle nakai sɔlemɔ eko. Okɛɛ fɛɛ ni mibi sane, kɛ fɛɛ kɛ akɛ osɔle, osɔle eko. Ehewɔ after ni osɔle nɔ eta, eyɛ oyitso sa akɛ Nyɔŋmɔ yɛ biɛ. Nyɔŋmɔ yɛ biɛ ni na shi onɔ yoo. Nyɔŋmɔ yɛ biɛ nɛɛ, ni nɔ osɔfo lɛ kɛɛ, no okaiɔ otsui mli akɛ nɔ ni osɔfo lɛ kɛɛ nɛɛ yeee nɔ da. Nyɔŋmɔ yɛ biɛ nɛɛ, no okpɔ lɛ mli nɛkɛ. Nyɔŋmɔ yɛ biɛ nɛɛ. Ni bo onamɔ ni atade ni egbla nɔ mɔ lɛ. Osɔle eko, aloo kɛ fɛɛ osɔle jɛi. Hallelujah. Amen. Ekɛɛ nyɛnitsumɔ egbo yɛ mihiɛ. Ni nyɛyɛ wa, nyɛyɛ gbɛ akɛ nyɛyɛ wala mli. Shi nyɛgbo. Enɛ hewɔ gbele ni nina ni yɛ. Nyɛtsia, nyɛba wala mli eko. Hallelujah. I want to end with chapter 3, verse 19 to 20. Or 5, so 19 to 22. Revelation 3, verse 19 and 20. 19 to 22. Mile mɛi abɔ ni midɔ amɛhe lɛ. Nyɔŋmɔ kɛɛ agbɛnɛ, nyɛkɛ asafo lɛ fɛɛ wie. Miwieko the Smyrna nɔ kɛ the Philadelphia. Amɛ, anaaa nitsumɔ krɔŋŋ yɛ amɛteŋ titri. Because ekomɛi amɛdamɔko shi jogbaŋŋ, hewɔ Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ eye ebua amɛ. Philadelphia asafo hu amɛbɛ hewalɛ, hewɔ Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ bua amɛ. Ni amɛmɔ Nyɔŋmɔ wiemɔ mli ni amɛdamɔ shi jogbaŋŋ. But after ni Nyɔŋmɔ ewie all about the seven churches lɛ, ni eba eba mu naa ekɛɛ, mile mɛi ni he dɔɔ amɛ. Ni mɛni? Mile mɛi abɔ ni midɔ amɛ lɛ. Ni mikaa amɛ. Ni mikaa amɛ. Ni mikaa amɛ, ni Nyɔŋmɔ kaa amɛ. Hewɔ ŋmɛnɛ nɔ ni onu kɛ nɔ ni ona ni etee nɔ yɛ biɛ fɛɛ, ni migbala Nyɔŋmɔ kɛɛ eka bo. Kɛji Nyɔŋmɔ sumɔɔɔ ni ebɔ wɔ kɔkɔ ŋkwɛ, ekɛ wiemɔ nɛɛ ba, because na kɛɛ mi akɛ ma preach ŋmɛnɛ. This wasn't the topic I took. Because miŋma sermon babaoo kɛfɔ shi, so eko kromɛ yɛ mijwɛŋmɔ mli akɛ ma preach. But just yesterday night, mi go through wolo lɛ, and God said, "Preach this, preach this." Hewɔ Nyɔŋmɔ kɛɛ eyɛ mɛi abɔ ni ebɔ amɛ kɔkɔ. Mɛi abɔ ni eka amɛ. Ni eka wɔ ŋmɛnɛ akɛ, ni migbala amɛtoi. Ni egbala amɛtoi. No hewɔ lɛ. No hewɔ lɛ. Ohiɛ adɔ ni otsake otsui. Ohiɛ adɔ ni otsake otsui. Kɛɛmɔ onyɛmi lɛ. Okɛɛmɔ lɛ. Ohiɛ adɔ ni otsake otsui ejaakɛ oyɛ Nyɔŋmɔ hiɛ. Aloo bo believe akɛ oyɛ, bo believe akɛ Nyɔŋmɔ hiɛ oba, you can keep on. But if we say we are in the presence of God, and if God is in our midst, Nyɔŋmɔ kɛɛ ohiɛ adɔ ni otsake otsui. Naa, midamɔ shinaa lɛ naa ni miishi. Kɛji mɔ ko nu migbee ni egbele shinaa lɛ, maba eŋɔɔ. Nyɔŋmɔ kɛɛ naa, edamɔ asafo nɛɛ shinaa nɔ ni eshi. Kɛji mi, kɛji bo, kɛji wɔ fɛɛ, wɔgbele Nyɔŋmɔ. Akɛ be fɛɛ be ni wɔbaakpe yɛ biɛ Nyɔŋmɔ hiɛ wɔteŋ mli lɛ, be no lɛ esa akɛ onyɛ ole akɛ ni Nyɔŋmɔ yɔɔ, afee heloo ni yɛ jɛi. Hewɔ akɛ heloo baa Nyɔŋmɔ shia. Hallelujah. Ekɛɛ kɛji wɔgbele lɛ gbɛ, be fɛɛ be ni wɔbaatsɛ egbɛ, ehahi wɔteŋ. Maba eŋɔɔ, ni mikɛ lɛ aaabaye nii. Maba eŋɔɔ, and I will commune with him. Ni lɛ hu ekɛ mi aaye. Kunimyelɔ lɛ, maha lɛ gbɛ, ni ekɛ mi ata mimaŋtsɛsɛi lɛ nɔ. Ni kɛji wɔnyɛ wɔbaba dɛŋ, ni Nyɔŋmɔ hi wɔteŋ mli, ni wɔkɛ Nyɔŋmɔ shinaa ojogbaŋŋ, Bible lɛ kɛɛ wɔbaafee kunimyelilɔi. Enɛ hewɔ akɛ ni nakai shinamɔ yɛ wɔkɛ Nyɔŋmɔ teŋ momo. Akɛ David kɛɛ gbɛ naa, we feel God, God feel us. We render service to him. We render worship to him. When we come before him, we come in obedience. Not just to offer sacrifice, but when we come before the Lord, we commune with him. Akɛ ni nakai shinaa yɛ wɔkɛ ntɛŋ tsɛ mɔ. Mani bo hu obaajɛ nakai. Because nakai ni aje shi kɛjɛ shikpɔŋ nɛɛ momo. Kɛji Bible lɛ kɛɛ nɔ ni afeɔ yɛ shikpɔŋ nɔ, afeɔ yɛ ŋwɛi. Etsɔɔ akɛ je lɛ po naanyo yɛ shikpɔŋ nɛɛ nɔ ni wɔsɛɛ otɔ ya na naanyobɔɔ yɛ ŋwɛi. Dabi. Nɔ ni abaafee yɛ shikpɔŋ nɛɛ nɔ, no nɔŋŋ afee yɛ ŋwɛi. Hallelujah. Hewɔ kɛji wɔkɛ Nyɔŋmɔ shinaa nakai shinamɔ momo lɛ, mɛni baati wɔgbɛ ni kɛji wɔkpo lɛ wɔshɛ he ni Nyɔŋmɔ yɔɔ? Amen. No, taakɛ bɔ nɔŋŋ ni mi hu miye kunim, ni mikɛ mitsɛ ta emaŋtsɛsɛi lɛ nɔ lɛ. Nakai nɔŋŋ obaafata he yɛ jɛi. Mɔ ni yɔɔ toi lɛ, ha enu nɔ ni mumɔ lɛ kɛɔ. Repeat that again. Mɔ ni yɔɔ toi lɛ, ha ni enu nɔ ni mumɔ lɛ kɛɔ. Mɔ ni yɔɔ toi lɛ, eha ni enu nɔ ni mumɔ kɛɔ. Asafoi lɛ. Jeee nɔ ni mi mikɛɔ. Eha ni enu nɔ ni mumɔ kɛɔ asafo lɛ. Wɔhe nɔ damɔ shi wɔsɔle. Mɔ ni yɔɔ toi. Wɔsɔle, wɔkɛɛ Nyɔŋmɔ. Wɔkpa Nyɔŋmɔ fai. Tamɔ bɔ ni ekɛɛ Sardis asafo lɛ akɛ nibii ni eshɛ, nɔ ni eshɛ ni he gbo lɛ, akɛ tee shi ni okanya amɛ ni wala aba mli ekoŋŋ. Wɔsɔle wɔkɛɛ Nyɔŋmɔ akɛ wɔnitsumɔi akɛ asafo ni egbo yɛ Nyɔŋmɔ hiɛ. Wɔsɔle Yesu Kristo gbɛi mli akɛ Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ pɛ atee atsiɛ ehiɛ eha wɔ, koni wala aba nakai nii mli, ni wɔfee asafo ko ni adamɔ shi shiŋŋ yɛ Nyɔŋmɔ hiɛ. Gbele mɔ naa ni osɔle.